Тхо Даркара тхан некъ бийций волуш. Тхо Даркара бахьана шу кӀанта юкъе а волуш. КӀант аьлча-м хасту, кӀант хилахь-м цара хӀума дага децара. Ямарт хӀумаш ю уьш, юйша шуна хаа, хаа. Уьш ямарт хӀумаш ца хилча, неӀарга а бехкина, буьйсина, чуьра ара а веккхина, зудий цхьа шо кхаьчна, берий, цомгуш берий ара а деккхина, и герз а лаьцна, цуьнан ши йоӀ юй хаьа тхуна, цуьнан кӀант вуй хаьа, оха дуьту доций, шуна хаийта бехкина бу-кх тхо. А хӀума оха дуьтуг дац, аса цунна, аса чекхдаг дац, поколение, поколение дуьту долуш хӀума дац шуна. Аса шуна дӀахаийта, шуьга дӀаала хьабехкина бу шуна. Я хӀума иштта Турци дӀа а вахана Ӏахарах, аса кӀелхьара ца ваьллий, аса кӀелхьара ца ваьлла, цхьа да кӀелхьара вагоций, хаийта бехкина бу-кх тхо. Я некъ бу шуна оха хьабе, я кӀант ву шуна цара цу буьйсина ара а веккхина дац, тӀе герз а луьйчу, а алий, важа алий, тахана кера герз доцу, зуда бер доцу, цхьа шо а шо кхечу, цомгуш бер йолуш, цхьа шо кхечу бер йолуш, юхий тӀе герз ле, къонахчул хӀума ма даций, къонахчу хӀума дагадеца вай дайша, хӀума лела ца де, хӀума йоцу, хӀума шуй, церан деш долу хӀума ду иза. ХӀума ша хилла, о метте вай паччахьан юххе Ӏа а ховш, о республике накъостий хила бехашиг бераш, йойт дӀа а яхана, цигара паспаш ош яхара, ош къонахий йоций, царна ха ма хаьа шаьш, буьсу-кх неӀарган зудий берийший, яра ара а веккхина. ЦӀа шу муьлш бу хаьа нах бац тхо. Никогда шу гина нах бац тхо. Аша хьакходина дов ду-кх, хӀунца оха дийнарг. Со цига хилла Ахьмад ю шуна сан цӀе. Суна хьан тӀе а баьхкина, тетте нах, дехьа Хьасан Халидов бохуш, цхьа Делан мостагӀа, цхьа шайтӀа ду, иза Ӏуьллу цхьа шуьйтахь, цаьрга дӀа а волуш, охьа а волуш, хӀунда тӀекхаьчна бу шуна. Цара теш берг бина, цӀа веана ву шуна со, юха зуда йоӀ бен дуьйцу хаза, цхьа саг воцуш, орцах вал тӀе гӀо саг воцуш, герш тӀе баьхкина, хьо хьан йоӀ зуда дӀакарча оха, хьо а дӀакарча оха. Теттина шина машина тӀе на а баьхкина, чӀогӀа къонахий а хилла суна. ТӀе телефонаш хьежош, яра де, важа де, ахь тхуна болу бе, тхуна царна цхьана дийнахь мотт ца тоху, со кхетта велла дӀаваьгӀу хӀунда аьлча, шайтӀанийн тоба ю царах, царна мотт тухуш болу муха багуш, бусалба болу саг бага бац, болу шайтӀанаш ю кхетар шу тӀебаьхкина. Цара дина долу хӀума, цу буьйсанна суна хӀоттийна долу сурт а, валлахӀи, биллахӀи, царна дуьту долуш ма дац шуна, царна дӀадехнина ца кхача, шуна, вукхарна, лакхачарна, шу массаьрга дӀакховдуш, дов а ду шуна, чӀира а ю шуна. Ау, тхайна хьаитташ долу куьйгаш, тхайна еш йолу забарш, оха шуьга юьтуг яц шуна, шу дӀаала. Иштта хьабаьхкина бу шуна, йош санна бу шуна, со кхеран кӀант ву шуна, со я хӀунда самукъадаьллий, я кхарна хьалха я хӀунда дан лууш лело ас шуна. Ну, аш, шу аш шайн контроль ца йинаш, лар ца йинаш, шу къотӀаллина йолу хӀуманаш аьлла ду, ас иштта дӀа а царна догӀу ду. Цара цу буьйсанна йина йолу оьзда йоцчу къамелашка хьаьжжий, тхо кхузахь хаза бистхуьлуш бу шуна. Те а боьрша а йоцучул хӀума дагадац иштта къамел кхетий, яра ала, важа ала, нехан цӀена мел бу сотрудник зударш сий тӀе кховда бохуш, къамел дина нах бу уьш, кхетий шу, яра ала, церан зударш нанош лера ала бохуш. Уьш хӀума яц, я тхайн дов, я хӀума шуьга дӀакховдо баьхкина бу шуна, кхин шу царна гергарлой машар дан баьхкина бац шуна, иштта шуьга дӀаала баьхкина бу шуна, я дӀахаийта шуна. Уьш хьа а карор ю шуна, цаьрга жоп доьхур ду шуна, царна тӀе а кхочуш бу шуна Дала мукъалахь. Уьш эцу Турцера дӀайолу яха меттиг йолуш хӀуманаш яц, цигара араволахь, уьш чу юрчу, кхин цхьана яла меттиг боцу хӀуманаш ю уьш. Царна шайна а хаьа, тӀеюьйле аьлча тӀеярка, шаьш саннара бо кхо висарг дуьхьал кхаьчча, хьан тӀеюьйле аьлча, тӀе цул хьалха конфликт хилча тӀеярка юьхьан нах яц уьш. Царна хьалха яьлла шу Абдул-Хьаким Эжиев бохуш, къотӀаллина хӀума шен ден дакъе а вогӀург, аз яц царна тӀе яц, цхьанна метте а боьршал эмир ю аьлла, охьамгӀайна циге. Иштта нах бу шуна, шу нах, шу наха хьадаьлла долуш ду, и ма беркат дуй, а ду шуна суна хилларг дуй, иштта положение йолуш баьхкина бу шуна тхо. Жима волуш ву со Ӏованчунна. Цо тахана дина долу зулам гуш ду кхойн тхьана. Тхуна зулам дина цара тхан, чурчан нахана зулам дина цара. ТӀаккха Делан неӀалт хуьлу царна. Тахана нисун дац цара. Нисун дац цара динарг. Делан неӀалт хуьлу царна. Дала хӀаллак болхуш. Тхо дас ма алла, и тхуна оьшуш саг вац, тхуна нахана зуламе саг ву иза. Аша хьадеш долу къамелах кхета, аша дуьйцуш долу кхета. Дела цхьаъ волуш, пайхамар бакъволуш, вай устазаш къовга долуш нах ву шуна, къовга дӀалаьцча ша мел. Вай хӀума тӀекхаьчча саге дӀакховдо дезаш, дӀа ца кховдийча, вай нахана атта хета хӀума. Вайна атта хета, атта хӀунда хета? Саг Ӏадвиташ тахана кхалам тӀе кхиъ дохьана, оцу хӀумано яра дага ду-кх аьлла. Тахана аш шайн саг мичахь ву ца хаьа бах, шайн дола девлла бах. Делахь, терго хила езаш хӀора хӀуманна тӀехь. Долар валарах ца тоьа цунах делахь, оцу шен тӀекхаьчча хӀуманна окху кӀанта а, цо хьехна муьхьана а, кхохьана ТӀедаьхкинарш гӀиллакх доцуш дац шуна, бийца мотт боцуш дац шуна, дӀадан къамел доцуш дац шуна. Ну, тхайна тӀекхаьчча, тхо дӀахайта даьхкина ду-кх. Тхай оцу сага динарг, оцу тхайн сагана динарг, тхай дуй, чӀир дӀахьедаьхкина, оцу сага дон кхана-м цхьа хӀума Ӏотталахь, хӀума дахь, оцу сага цӀа дуйла гӀайта.